Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ikit lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunang iging disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon! Night Patrol! Saliwat mayong gabi, kamusta naman mga palangga namon tagpalamati region-wide mga palangga kita sa nabilin isa ka oras 14 minutos karon gadlaw Lunes Petsa 2 All Souls Day amo ni ang Petsa kagbulan para sa mga patay kahapon para tuyo sa mga santos All Saints Day kaya kita nga Pilipino kita nga mga Ilonggo ang ato yung tradisyon ti most likely November 1 yung ato nga mga Cebuano brothers subong adlaw ang ila sininga pag sa ulog sang All Souls Day. Ayos Lunes naman yung edisyon sa inyo sininga para tuntura sa kiranda liwat naman aton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa puwersa sa ato sininga news team ato sininga mga correspondent sa liwat na Manila sininga pagdulong sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report blotter entry record of events opisyal nga nabalhag sa police blotter entry ato sininga polisan Central, Southern kag Northern Negros. Of course, ang ato sininga patrol to Cruisman Patrol kay na para galabiyo sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Duha ka mga bypass operation ang ginresponderan. Isa naman ka traffic accident. Anano man nga mga eventualities from where the action is. Ara si Action Jan Diaz nga mga responder
Back to back sa aton nga piloto, aksyon papang Nixon tahong. Was-was lang ko na may, ariya lang ko maisa. Importante way lang ko na malisya. Ang ato sa technical partner dito naman sa transmitter control tower sa Barangay Talok, Syudad Sangbago, si broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sini alagad, ang kurman sa Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Off din ninyo ako sa labilin. Isa ka oras, 11 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. Okay, iyada-yado, dalagan sa kalendaryo. Dala ang ballpen kag lapis, at ini naman ang numero. Maninay, maninoy, preparar. Ihada-ihado, preparar para ganar. Pila? 53 dias na lang ang nabilin. Pasko na. May nabilang kita nga bali sirado 60 dias. Goodbye 20. Welcome 21. Ang inyo Christmas countdown diri sa inyo palatuntunan. Action Night Patrol Program. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon na the Philippine Standard Time, alas 9:50 na. 10 minutos para bilin antes kita mag-aongo sa tak ng alas 10. Kag magabot man ang korpyo sa syudad sang Bacolod. Nagabidira kay Jimboy Potot. Jimboy Potot. Kag sa kay Mercy Sotnas. Dr. Mary Moteya. Ngayong gabi kita. Mr. Mrs. Lonsky di dulo galida sa may Pojaira, United Arab Emirates. Ngayong gabi kita. Unang amahin sa ato sa nga pagpangalagad as usual. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Kagili nga bayan sa ato sinipapalagad ginadulong man sa iyo sa karumas ang Dr. Alfred Spiro.
bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Kag ini Balita, una sa aksyon, Aksyon Radyo. Thanks God kay diri sa aton sa Negros Bacolod, although nga nagulan-ulan nagligad nga mga adlaw, puro ining adlaw daw nagsigi-sigi ang butlak sa adlaw, no? Subong nga gabi ka nami sa aton nga kalangitan kay sado ka tinaw sa ang bulan kag damo bituon. Although nga si Bagyo Rolly nakagawa na sa Philippine Area of Responsibility, pero bawa kadakog isang halit siya. Kadakog isang perwisyo nga ginbili ni Bagyo Rolly, specialmente sa Bicol region. Muna sila lang nga may COVID na, may bagyo pa. Worse, kiti may mga balay ito nga natatabunan Kalahar, Pampanga, mga balay nga ginsulod sang baha pag lampuwas ang tubig. Lapot yak baw. Sus, lab na ang paimo nga. Tamo poste na karatumba to. Tamo mga balay nagkarakakas ang atop. Takog isang halit ni Bagyo Rolly sa Bicol region. Puwerte ang waswas siya. Tisubong ka nagpagawa na si Bagyo Rolly, ara naman ang isa ka bagyo nga si Sioni. Nagsulod na sa Philippine Area of Responsibility. Ang latest nga forecast sa pag-asa, si Tropical Storm Rolly nasiplatan 225 km nakatungdan sang Iba Zambales. Ang kabaskugon sa hangin niya tinag-reduce na 65 km per hour malapit sa sentro kapay ara nga pagmulumadlos sang 80 km per hora. Si Rolly nagagiho ini sa direksyon nga Aminhan nakatungdan. Nakadasigon nga 15 km kada oras. Samtang si Tropical Storm Bagyo Sioni nasiplatan sa kalayoon nga 655 kilometro na silangan sang Kalayan, Cagayan. Nga may kabaskugon sang hangin nga nagalabot sa 65 kilometro kada oras. Malapit sa sentro kag may pagmulumadlos nga nagalabot man 80 kilometro kada oras. Sa pag-asa may tendency pa ini nga magbaskog pa ining si Bagyo Sioni. Ini nagiho panaaminhan sa kadasigon nga 25 kilometro kada oras. Wala mampawan tong mga biktima sa bagyo sa Luzon,
Ari naman. Bagyo ng mga sisyon eh. Kita mo lang mga picture, mga footage, no? Dari ka maluoy. Hindi mo na nga halong ang ano. Kita diba sa Negros, sa Kaluyan lang, spare lang tayo permedia sa mga amo na klases ng kalamidad, no? Bagyo. Hindi kita yung matamaan diri sa Negros, sa Bacolod. Even sa mga kaso ng landslide, diri may bulkan man tayo, linog-linog man. Samin daw, hindi kaya siling grabe nga halit bla. Unlike sa iba nga mga provinces, sa iba nga mga region. So, makatilindog balahibo, maglantaw ka sa mga video sa morning nga mga sahi sang kalamidad. Okay? Action at the Philippine Standard Time. Impunto. Pangot. Last 10. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Sa saligabahan sa tumakan, check si Action Jan Diaz. Bago naging makaresponder to sa isa kaksilente sa may area sa Granada. Wow, patay gito isa, no? Apat ang pilason. Pamilya, yung pag-upo dyan mo. Sila sa mga taga police station number 5 daw, nakadrink ang driver to. Ay, mo na sila ko ba permi nga. Basta ka gadala sa lakyan, never gid mag-drink. Kaya mo ni ang resulta. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Jan Diaz sa patrol dyan. Pia man ni popcorn, maing gabi, action direct ng gabi sa tutunan nga makakon. Bay nga be. Happy Halloween! Yes. Happy Halloween. Basta happy lang, bisan Halloween, no? Gani. Double H. Oh. Happy. Basta ang tupad mo ganito Halloween, ni permi akong tupad, happy mo ko permi ako. Oh, ikaw pa yun. Pang no? Was-was lang Was-was lang kung umaya. Umaya. Kung may mais pabilin, diarrhea dabo. Ano ariya lang? May gabi ako na rin namin sa tulpanyang po sa palibot ng sudad. Gani. Sang Bacolod, ang baga ni papangkay na may bitoon. Daw lang kung saan sa magulan. Kaluyan ta. Kaluyan ta. Taning Gani. sa mag-aga, sige-sige lang. Kabay pa. Pero ang bako siya, nung kakada magambal nga tapos, kay basib lang karon sa kagaon, kag balbalon nga ta, Gani. dapat preparado gyapon, no? Yes. Kay basib lang kagaon naman sa matira, kagulpyada lang rin kabunok ng ulan. Gani man. Nga daw wala untat lang agasigil sa nga bubo balantayan gid, no? Anyway, karon nga gabi, jutay na gid man naman salakyan, ari kami din sa may Araneta. Oo. Makita na Mondri, jutay na ng mga salakyan nga nagabiyahe sila nga kagabi yung mga kaaksyon. May mga taxi pa ho nga nagabiyahe. So, kung nato naton, curfew na, no? Alas 10 na eh. Gani. Pasado alas 10 na sang gabi, it's curfew time na mga kaaksyon. So, dapat sa mga kaaksyon nga ini paimunong na sila matagsa ka mga lugar. Yes. Action, Eric, no? Kay take curfew na nga daan. Hindi na magwa. Pamuyong na. Pamuyong na. Kung Okay, bulubudlay. Kung nakainom ka, hindi na madala sa lakyan kung magwa ka pa. Among ginasan sakto gid. Sus. Kay nato blabaw sa dang vehicle accident Swerte, subong no? nga. November 2 lang niyo. Oo. Drop lang kadlaw sa bulan sang Nobyembre. Oo. Oh, may naunahan na vehicle accident diri sa Bacolod, ang laing sila diri patay pa. Naghingagaw gisa sa pista sang patay gid. Gani man also today pangadaan. Grabe. Sumo mo ginitawag nga pista minatay gid nga adlaw ya bla. Oo. Naging agaw gid sa, no? Suhot gid Pero sa, no? sa ton nga mga kakson dra basi may mga bilin pa sila sa nga suman ubusan na. Para di pa no. Hindi na yung panusuman. Mas manami pag yung suman kumagahan dyan. Oo ka magbugnaw. Amo na sikreto sa iba. Iba na ba ganun kakaon niya kung dinit pa. Oo. Dason pa na nga adlaw nila kanon kay aray ko ng sarang kwambla ang sabor yan. Oo. Galing kay ako bla nung pangkalang aksurek. Mas nami ako yung magkaon kung init law ang buta. Ati sa tao na. Sa tao na guro no. May sa mga tao nga mailiniton bro.
May nilison? Oh. Ate, yung tupad ko din, hindi man sa kuno sa bugnaw. Hindi man sa kuno sa init. Oh. Asa tunga-tunga lang sa kuno. Tunga-tunga na sa. Oo, ito may normal. May abnormal. Abnormal. Pero namin itong kaon na kuan mo suman dyan kung magahan dyan mo. Okay. Oo. Why mo na matry aw? Wala. Gad, nakatry na ko kayo na sa naga. Ah. May suman kami sa balay. Pagbugta ko, nag-picnic ko to. May bago ko lang may suman. Damit man. Hindi nang magahan sa bla. Magahan sa. Pero luto ka subong, subong nga gabi. Pagkaga mo kanon. Namo to na tabo kayo rin ginagapon para mo gapon man lagi luto pagkaga ginanagwa ko. Ara kita sabor dyan ma-feel mo kung ginakao mo suman gid bla. Nagapanagupnop gud sa pilit. Sang sa luto na, asang sa luto dayon siya nga nang init pa kanon mo daw. Way sabor. Mo na gali. Oo, mo na iban nga. Akiti. Kung wala pa na guro, nagsunod gid sa unod gid sang bugas o sang pilit. Kagaway labot siya nati ang suma niya hindi na dali panos mo. Sa bagay, kasi lubi man na yan ang mas lasig ang mapanos ang kuan gani mo ang Siya may Balenciana. hati. Lemehati. Gapanos Oo. man ang panglamehati aw. Oo, napanos ka lang mo. Ayo. Away man? Oy na gapanos ang Sa lemehati. bagay, lubi man na abi. Ang kuan gidya ang Balenciana dali mapanos. Balenciana. Oo. Oo. Maduhan kadlaw ga kuan sa ga. Sige, ang Balenciana nga daan, may ara ka kisa ginabot ang mga meat, bala? Damo siya panakot eh. Damo sa panakot, Oo. may ara siya baboy, kita may hipon, pag ito nga ginaimpon. Unlike ya sa Atay. unlike ya nga sa suma niya ti ano man na yun? Kalamay Kalamay. kag kuan gata. Gata. Oh. Ibang nga nagagamit, lo muscovado. Oh, nan mas kuwado. Oh. Muscovado, yung lagi nagamit eh. Oh, mas dasig magpanos ang Balenciana sa sasuman. Kasuman. Oh. Amo na guro nga Balenciana, gauna, dapat tunahon gito, boss. Ang namin kay karon diyan sa suman karon diyan inang nang daw daw Malamala? wala po sa manamala gid sa inablang daw nagadukot-dukot nan. Kanami Okay. turn. Oh, kanami turn nan. Na. Kisa, di ba, mumagid na, yung sa ginauna, gid na yan, magkaon, may mga aloy edad na bala. Oo. Ang sa dukot nga part sang walisang suman. Sa suman Balenciana. Di ba mo na usually, sa Oo. mag-uukad na bala? Oo. Iukado mo na, butang mo na sa may pinggan, abi, o sa dakot na nga bawl. Oo. Mabasa ang dukot lang akong sa suman, ha? Kaya ara lang tarang ingrediente kang ang hulom ya kis dalo mo. Lagi ako, kaya ito talaga na nabilin. Even ang Balenciana, abla mo malabay, Ang sa suma ang sa suma diyan nami kaon kung magahan. kumagahan. Pero kung sa Balenciana ka, ang namit kanon sa Balenciana init pa kang Init dukot, pa. kang dukot gidya kan abla. Kang dukot. Nga init Oo. pa kaya mo nang namit da. Kaya ikaw nang dukot, init pa, tibod, of course, hindi ka nasyado katiga. Oo. Gani. na. Wow, kung magahan ang Balenciana dukot ka tiga. Ano mo lang kakawang kabato. Gani. Nya siling ni Kagawa Jopred sa panta niya good PM niya galangis lang galing ang suman aksyonerik. Oo, no galangis ano? Galangis sa, pero galangis din masakit. Kaya tungkol sang gata na. Oo, tungkol sang gata. Siling ni Kagawa Jopred sa panta. Pero mas pilion mo ko sa suman kag sa kuan, Balenciana. Sa Balenciana kuya. Ako sa Balenciana, man ko. Balenciana kay do ka namin sa Balenciana mo. Kay may sabor gid sa bla compared sa gusto ko kaon di isang suman, alam lang nga kita ko ganyan pagkaluto ya, pagkabakit ya. Oo. Ara pa tapos ako na lang mapabugnaw ya. Oo. Kay gusto ko ito nagka-sticky pa sa gyapon lang, hindi bla malamala gid. Ako ay gusto ko sa Balenciana, sa suman niya malamala. Di ko sang basa. Di ko namian. Pero kung Balenciana naman, ti dapat init pagid. Ikalawa, init. itong bugnaw na, kaya may bla. Yami kag dali gid panos eh. Oo. Oo. Tapos na kayo, ang iyab lang mga unod, lang karne, ito kalaway kanon kung hindi pa init. Oh, kita mo iba gali ginainit kita ngani imong magkaon. Oo. Ah. Ang kalamihati naman niya, kasi para... Ang kalamay nami magkaon kung magahan man. Kumagahan man. Oh, kalamay hati. Gari kikapoy kapoy, brown gari na. Ay siya kakapoy eh. Gabi, Kay nakapuli ko to. hindi mo na diyan mahalinan sa dapog mo. Oo, nakapuli ko to. Nga nagalugay ka. Sa balay, Oo. nang pagabot ko nagluto, ang tiya ko sang hati, bla. Tiway ka nang dala. Ano ba, dala mo nga pagkano, ubos niya. Tiway ka di mo. Then ubos. Dito eh. Si Kuano si Si? si Sermon Lopez nagpadalaw.
Ano, ang picture na ay. Picture, oh. Picture na tatlo ka bilog, suman, Balenciana, kagano? Bye-bye, ne? Bye-bye, guro na. Oh. At least, papang na yan, may bye-bye. Lalo nga bayi, papang niya. Lahat na bahay, yaya. Oo, Matangin na ganun, black, tsura black, ay papilian niya gina. Gani. Pero, amo na pro na, nami isa pro, no? Nami isa. Uti lang igaling. Galing ikaw, uti lang, galing mag-ubra ka dyan, mag-himo ka bala. Gani. Sado ka, kag hindi mo kisamahalin na, no? Oo, hindi mo ginali na. Kay lugayon mo, gina galing lugayon. Oo, kapasta nga maglapuyot siya. Gani ka, maro pero rin ka kakapoy ng Kakapoy. Mas maganda mag-himo ka pa suman, kaya daw pwede pa mabayaan mo. Oo, kag dapat gali ko maglugay ka na, do persado ka mabilang nga daw pareho lang imong nga lugay. Oo. Hindi mo git pagalinan siya lugay kay ano mo matabo na kung total mo basi masunog, nga naman mabuo siya. Ang the best nga sa paghimo sa kalamihati, kahoy ang gamiton mo. Yes, Magluto kahoy. ka. Nara ginada. Oo, mo gid usually. Kahoy. Hindi ka magagamit gasol, hindi ka uling, klaway. Kay nato gani o sa may Granada, wala pag balita pagkatutunamon. Aha. May nakakilala sa amon, sir, kao mo dito, nice ng kalamihati, bo na maluoy, karing. May dala ka di kina? May dala ka di kina? Why? Biko yun, dala ka kina. Why kido lang naman di. Pero usually mga mo na mga kalabanan, may gabakal na lang sila, kalamihati. O ibang giluto. Di ba may mga available, ang kalamihati, di ba lang nga nabutang sa lubi? Oo, Namo na usually ginabaligya mo, butang na tape ng palibot. Na, gali kay mahal-mahal, man akong baklod mo ng kalamihati eh. Sa kalamihati, namin mamakaon, magahan siya, kaginablang gadukot-dukot man siya. Ang kalamihati? Oo, namin. Wala po ko kita, dukot yan. Hindi, ang nabilin sa kalamihati, sa kwan, Okay. sa darawasi, kung kalaha, amo ng kaguron mo. Pero kaya natakpan ko yung magkaong kalamihati, kaya ito ka pilit, blasonto mo, din lang gagnag mo, di ba? Tila bang, hindi ko postiso yung monto, kung malabas pati unto, matulon mo. Ay, di ba, pati unto mo ka. Ano, pag-ungit mo namin namin, Gib. Oo, gani. Pagkuha mo sa kutsara, doon ako po ba? Upo na yung monto, postiso. Upod ka rin unto. Mahal gani ko maupo kung di mo matulon. Sumausan mo. Ay, disgrasya kagid. Ako nga naman sa, ng piyesta minatay. Wag siya man naggatas sa tunay kalag-kalag, no? Gani. Kaya nga kaya Tito Vilma, blaho ka, pabot-abot ko tawe. Uy, kikinabit-bit tawe. Abalaw-abalaw ko nung nagluto. Oo, no. Si Tawi, way kaluto. Oo, ay, kiti, kabalo ka naman. Namin si Tawi magluto, kwan. Gani, Valenciana. Valenciana, kag suman. Okay. Kabalo ka kontrolado, nadaan-tanan niya, kalamay. Gani. Tapos tayo ginatipid. Tapos tayo ginagaw-tulat ko. Kay, Why, di? pagpanaog, kaya kinasalakyan, ako ginagpabagya, kabi ko paglilik, ko bala may unod, daw ay gali unod. Wala gali unod, isa. Bukati may chansa. Ang sustain na dyan, makaparay tubig lang. Sustain na dyan, sustain. Yes, no? Tiyan mo na, ang kalabanan, sa tutulan nga magka-aksyon, ginauban nila subong, Balenciana or Suma ng mga ka-aksyon. So, iba nagaro, damo pa bilhin sila balaik ng mga pagkaon. Ang matamatan nyo lang na, iba yung mga panos eh. Pero sa ito mga ka-aksyon, karong gabi, ari kami sa area mismo, sang dalan na Araneta, ari din mga standby ng mga taxi. Biyahe pa rin iban, pero ang iban siguro na yung tama ito magpapauli mga ka-aksyon. Yung mga street cleaners, nga makitaan kita sa dalanon, nga nagapaninlo na kahit kung na, galilang taon natin, like ang IPM, sige naman nila nga usoy man sa pagpanghakot sa mga basura, mga ka-aksyon sa dalanon, para matinloan, kahit ibuwas nga daan na Mertes na naman, may trabaho na naman, kalabanan ng mga bangko, bukas na ibuwas mga ka-aksyon. So hopefully, no, nga at least wala rin nabili na, di nga mga higko pa sa daan mga ka-aksyon. Anyways, kung ang may kantar si vehicular accident nga naguntad, sining kagabi mga ka-aksyon, sinigid mismo man nga gabi na katuwa naton ang traffic investigator on case sang police station number 5 mga ka-aksyon. Si Police Corporal, ang traffic investigator on case, nga si Police Corporal Rodel Bilarde. So, sa rin traffic investigator, according kay Sir Bilarde, ano tabo sining aksidente, sining gabi, sa era mismo, sa Granada Alangilan Road, sakop sa Banga Carmen, sa Mesada Carmen, Barangay Granada, sunod sa Bacolod. Nga ining mga salakyan aksyonarik, ining di pa tayo nga jeep, bala, nga may ruta Granada
Granada downtown area or central Granada Burgos kaya diri man sa Burgos hasta Okay. nga halin in siya sa may buro-buro balas may barangay Alangilan kaya dito gali sa Alangilan may ara sila nga do gamay lang nga pagtililipon kay nang tradisyon na sa mga Pinoy basta mo sining adlaw nagatipon-tipon sila pamilya no gadumdum sila kisa gani mo ginahimo ginelo okasyon kay may mga preparado sila nga mga lulutuon sila balay dito rin sila aksyoner kalin mismo sa area sa Alangilan, papauli rin sa may Granada Heights subdivision, Barangay Granada, sulad sang Bacolod. Kay mandrag sa Granada Heights, mayroon ni sila do balay nga uging kamik nila, abi nga do shop aksyoner kay dala ka pa kayo sa nga mga salakyan, motor kagiban pa, ang mga pumuloy man mismo sa lugar. Ang ginapakayoan ni nila, amo ning mekaniko nga si Lori Fernandez. According kay Bilarde, ngalin sila sa may Alangilan, nag-uusoy na sila sa may Granada Alangilan Road, nabungguan nila ang isa ka nagaparada nga 10-wheeler truck. Ang 10-wheeler truck, aron sa kilid sang dalan, kay 4 lanes na siya, 2 lanes ang dapat sa mga salakyan, nga gikan east padulong west, and 2 lanes man sa mga salakyan gikan west padulong east. So, arig diri, ang natabo na aksyoner, kay kung nantaw na itong lugar, buot silang ara sa tunga sang dalan nagabiyahe hindi pa sahi nga jeepney. Wala yun na-occupy ang lane nga 1 lane o kunang inner side kag outer side. Ara siya sa tunga mismo. Ang truck naman nga ini nagapark siya sa kilid sang dalan nga ang almost 3/4 or 1/2 sang dalan sa outer side na-occupy ya. Kahit hindi naman sa kapahigad, wala naman to actually nga parking area mismo. Wala sa aligasyon sang driver, wala siya sang nabutang o kung wala sila may nakitaan nga early warning device na gibutang ang truck. So wala ko doon nakitaan, diretso lang sa bunggo, lagapak, bang, ulong igo. So ang igo sa may ulo sa salakyan sang jeep, wasakto ang tabon sang makina, nag-ipit nga doon nagpilo gidla na-ipit aksyonerek ang pasahero diris arado ang ining mekaniko nga nagapungko sa may driver side amo ni si Lore Fernandez nakaangkon siya sa pilas diris siya frontal lobe buti na ulo mayara pag siya naglain-lain nga bahing sa iya nga lawas nagpilo niya aksyon ng iya nga tiil nagpilo siya lawas kag dito kay na pagabot kay emergency responders nagahingalo pa rin sa kuno do ano pa vlog ginawa pa sang uli na nagdudo kayan kaya mo na to gindeklarar nga patay sang attending physician kilakip na sang emergency responders sa lugar gid mismo man amo niyang driver na patay hindi ang sa passenger side okay sa to pa siyang driver. Yes, ito pa sa driver action na rek. Ang driver sining jeep, amo to yung aligasyon nga wala sa kakita kuno early warning device nga ginbutang ang truck, amo to nga wala inakitaan. Amo ning driver nga ginkilala kay Joshua Araujo, 26 anyos, sang Granada Heights subdivision, Barangay Granada, sulad sang Bacolod, manak ini siya ni Lori Fernandez nga napatay. But silingon ang sakay silang jeep pamilya man sa gyapon sa nabatay aksyonerek. Going na sila mo to na bungguan abi ang truck. Ining driver naman nga naipit man siya pero kaangkon sa minor injury sa iyang lawas. Ang gitong stepfather, no? Ang sakay giri sa may buli sa likod abi, 3 iasawa, 2 ka mga bata, lalaki kag babae nga lunsay gagmay pa. Ang asawa iya kang konto sa pilas sa agtang, siya kamot nga dogi butangan na black shirt kay kun balik ng kamot dogi butang na gani nga daw angot daw si moding abaga, no? Kay pilason ining asawa niya ang iya pagig nga 2 ka mga kabataan may mga minor injuries man. All in all isang patay, 4 ang pilason. Dito mangkot naton ang driver sang truck amo si Jose Maria de Ocampo. According kay de Ocampo, first time na kuno nga nagparada nga nagpark. Nagpark sa truck halin sa may asyenda kay dalo na ni tali sa emission testing diri sa may emission testing center diri sa may shopping. Ang ano salakyan niya? Ang truck nga salakyan, wala karga mo. Mapatest sa emission testing center, gin parada ya lang.
kay manyapon sa kunutan ni anay, kaya man magabihan, gito ni guro, manyapon ko danay. Nagpuli siya, habang nagmutangan niya kung early warning device. Okay. Pero according sa iya, wala sa kabalo, masiging kawat ang early warning device. Matunto. Kay kadulom na sang lugar. 65 years old na ni si tatay ang driver sa truck. Ay. Nangyampo lang sa sila balay, wala pa rin sa katapok, ano to katimo, yato, pilang sa ginpabalo, nga ang truck niya may nakabunggo sa likod. Ang balaya, aksyon dyan, aram na sa igadala na. Sige na parkingan sila kya niya, ha? Hindi pa, masulod pa sa connection direct. O may siludlon pa gali. Sulod doon pa sa mesen, dagid siya. Di pagkabot to, gipabalo na lang siya, na nabungguan ang iya nga truck, sang ining jeep, pagkita is lugar, tiglalaim sa kuno eh. Kaya ako mablatong nga, gito kagawasak itong ulo sang jeep. Sus. Kaya naginihimos tatay, may edad-edad na sa kadaan, nagsaka sa truck actioneric. Okay. Kaya dito na lang sa nagulat, abay ito lato nila kung ang disposisyon sang kapulisan. Kaya kung sayang pamangkotol, hindi man ito yung ngod, kiti nagapark na sila kyan sa dalan, ang palaman niya may early warning device, plus kung naging pasigay, man yung suga ka sa lakyan gani, kaya para kung makano, diretso na lang sa lakat. First time niya, nga naka-involved sa aksidente, sa sulod sa 30 katuig, nga nagabiyahe sa actioneric sa truck. Bawo, ito yung line. Ang pag-aksidente, hindi pa kasi kadala kung nag-parking mas lakyan niya. Gani, nagapark pa siya sa dalan. Okay. Kaya nga, ang balaman rin sa police, temporarily, custody nila, ining si tatay, di Ocampo, kaya ito nilang desisyon sa pamilya sa napatay kung mag-file case o kung hindi. On the other hand, atong driver ng jeep ang matabo sinadaragali, kung makagwa na to siya sa ospital, temporarily custody man siya sang mga kapulisan. Okay. Kailan tawon, kung sino ginamay sala, kay narib lang ang driver, gibang grito sa jeep, kaya according to the case, sa traffic investigator on case, nga amo ni actioneric si Corporal Rodel Velarde, di obserbasyon yara sa influensya sang makahulubog ngayon nun ang driver sang jeep action Eric. Disgrasya pa. Kaya mo na ang isa nila kaginabantayan kaginalantaw dre, no? Ala si police Corporal Velarde sa atong interview sa area mismo. Ang kuan sa investigation naton sa area, mega parking din nga truck sa tubang ni sa Padagrisyan. Okay. May tapusin bungguan sa isa ka PUC na gabiyahe Granada. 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 Okay. Tapos ang kuan ni ang truck ni bali ang driver si Nicono na nanyapon man sa kadali. Hindi ang truck. Suno sa iya may warning device sa kuno. Suno sa iya. So, warning devices? ang na block ng triangle lang orange. Suno na siya. So sa jeep naman, may kuani, may 5 ni kapasahero. Saka driver, saka passenger na kapungko. Tapos sa likod, may 3 kabilog. 2 ka bata ang sakabay. Bali 5 sila tanan sa jeep. Bali ang kuani, ang sa passenger seat sa ganyan ang tamaan. Ang ngalan niya si Lori Fernandez. Patay gani sa ginkuan sa taon. Hindi pa man pag-abot naman gano pa sa medyo may ginhawa pa sa galing niya kay tungod siguro sa impact ng salakyan, hindi siya kagiho. Hindi man naman mahulag kay budlay nakasunla. Inulat naman ng risko, isang risko ang nagkuhan. Gabot nila, kubagay, di-declare naman nila nga huwag nag-japols. Sir, ang driver sa jeep o sunod sa akong obserbasyon lang, under the influence sa angkan, sa ito sa giting likod. So, parang sir, pila gina-confirm nga injured? Ang injured ta, 3 sa likod. Ang driver ta, wala mong gito ya tamaan git. So, pero consider may minor injury? May kontrabanda ko may araga na siya, pero wala man siya gitamaan nga may mga pilas lang. Sa likod po? Sa likod, ang bata to, medyo may mga pilas to, pati ang nanay nila, may pilas man. Actually, kamatian si Police Corporal Velarde, ang traffic investigator sa Police Station number 5. So, mo nila investigasyon sa niluntad nga aksidente sa ring gabi, diya mismo sa area sang Granada, Alangilan Road, sakop sang Banga Carmen, Barangay Granada, Syudad sang Bacolod. Muna guro sa tumaka-aksyon, hinay-hinay, ginapat lagan, especially kung dulong, hindi kamurot. Gani? Kag nakainom na abaw nung kagida
no, hindi gid mag-drive sang salakyan. Correct. Kay kadelikado sa dalanon. Kadamo dan ka isa dasig ang pagpadalagan kay jutay salakyan, isa man dulom ang dalan kay ti wala street light at ikaw dalo adjust. Alam mo ka ng dalan ma-adjust mo, sundon ka dalan kung di ka makadto. Alam mo ka pag liko ba lang dalan. Wow, no? No, may kabilang dira gali kay Police Lieutenant Trentino ang station commander sa station number 5 nga bal nila kuno kung gabi naga-monitor sila sa may backup 5 action arrest, no, Okay. ang mga kapulisan at ng mga amigo dira, no. Sir Aguen may gabi lang kag kay Police Lieutenant Espino ang station commander sang police station number 7, no, bayong gabi man dira sir, no. Happy listening lang sa. And naman action na ang pinakalong sitwasyon, of course, sa gihapon na kababilin, karami sa itong panyempo, sa may palibot sang sulad sang Bacolod, karon nga gabi mga kaaksyon, manaya-naya ang panahon, wala gido patimaan nga Maulan. sa pag-ulan, Baka subong may nga gabi action ere. Hopefully magtayo yun, para nami ang tulog sa aton, kita tanan of course. So Gani. nami atong tulog tanan, kay para ka porok-porok mantabrak ron na tulog aw. Oh. Bawi-bawi, iba niya wala kabawi, munong undang. Ang mga kaakson ng sitwasyon sa palibot sa siyudad sang Bacolod. Sa totalan mga kaakson, isa na naman nga dugang ebidensya sa tiyan sang ang pag-supplement o kung pag-inom sa standalone o sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Oras sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Salamat kita sa John Diaz sa report live gikan sa tusa nga patrol 2 Crosswell Patrol. Sitwasyon sa Bacolod at the same time tiyamuti ang resulta sa pagkanto ng Aksyon John Diaz. Aksidente ito sa area sa Granada. Tiyan mo na siling kong ati. Lain niya kung nagamaniho ka nga way ka kainom. Saan sa nakainom ka? Tiyan mo na resulta ho.
Apat ang pirason, isang patay. Aksidente nga natabo dira sa area sang Granada. Pero sulit-sulit ayaw gid man dira sa lakyan kun nakainom. Ayos! Ang report na Action John Diaz, Girador Oman sa Kakalman sang Una sa balita, una sa aksyon, Aksyon Radio. Magabi dira sa kay Mark Barria Dislate. Kapurok-urok Instituto Mark Barria Dislate. Amo man si Madam Edith Yanson Binuman. Ang pinalangga nga iloy ni Police Captain Wilfredo Binuman Jr. nga hepe subong dira sa Banwasang Valladolid. Sa kay John kag Pretty mahilom da may gabigid kag mayo lang nga pag paurok-urok. Sa mga Tamis Boys, Boy Dayo, Felix Gar, Alan Navales, mga paurok-urok kin sila mga miyembro sang Tamis Boy. Belated happy birthday sa kay Norberto Motok Lopez sang Purok Riverside, Barangay Tabunan, Bago City. Alin kay Manong Emil, kay Manang Nilida Lopez. Kay T. Pai, may gabi, kay Jefferson T. Nagapaurok-urok gid sa inyo diri para tuntunan. Sir Edwin Pineda sa New Jersey, happy listening and God bless. Roman kay Inday Blasa daw, paurok-urok na siya. Check na naman report na gika sa ato sa mga correspondent na report live gika sa masyudad sang Cadiz. Naka-standby sa na ito si Aksyon, Roger Gutin. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, Aksyon, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Roger, may gabi, apis kamin. Yes, Aksyon may gabi ka magabi sa mga aksyon sa mga balita diri sila sa Cadiz Aksyon palayon sa gyapon nga tema tulot awari at mayo man kahit wala sa tao ang mga patyo. Oo. Ang ara lang ang aton kini nga mga Kapulisan nga nagabantay kag ang mga naga-volunteer mga non-government organization. Okay. Tayo nagabulig sa aton kapulisan. Pero diri sila sa Cadiz sa Tapayapit sa 4. So buwas hindi Japon pwede. Base balakon silig sila nga tapos na ang All Souls Day pwede na. Pero hasta pa sa Pizza 4 ni. Matapos ni siya alas 12:01. Okay. Auli alas 11:59. Correct. Naapit sa 4 pa kasi mo niya based sa ginpapanaog nga executive order ni Mayor Salvador Bading Escalante Asunerica. Diri sa may siyudad sang Cadiz. Now, update na ito diri sa siyudad sa Cadiz Asunerica. Una rin kita sa update sa COVID-19. Kaya kapasalamat kita nga 3 lamang nagdugang subong nga nagpositive. Kaya man ang kahapon iya, pertigid. Tungod kay nag-21 naman ang nag-positive. Sa kahapon. So, may ara ng actually 130 ka-active nga kaso nga sa itong first week of October tani 11 na lang to. Pero gabi nga pagsaka, no? Kag tungod may ara nga nagdugang nga 3, 133 na. Sa 322 nga confirmed cases sa Malaysia bulan sinro hasta subong gidugang naman 325 na. Pero may gapasalamat ka may 14 nga naka-recover action Eric. Kag konibuhin ato ni sa 133 nga active cases may nas 14 nga naka-recover, 119 na lang ang active cases. Pero damo Japon kumpara sa itong 11 na lang kuntani, no? Gani. Amo na, kaga may mga tatlo generic nga mga nagtaliwan pero may sakit na sila. That's why nga
Pagkatapos nga italiwag swab test pero wala pang result, kintabig sila nga suspect ya, COVID-19. Tungod nga may simptoma pero wala ka madala yapon, sining siyam lang yapon ang amon diri iya nga mortality ko na amon sining nga death sa siyudad sa Cadiz. Sa siyudad sa Sagay, may ara after nga confirm cases isa, kag natingala sa kayman apat na ning ila nga naka-record nga nabutang din nga napatay October 31, tatlo lang nimo. Oo. So subong may ara sila naka-record apat, di way man na malantaw na to sa mga record nga ginpost sa Ilam Sagay. Okay. Kung paano nga nag-apat ila sunerek. Pero ang active nga kaso li sa 8, nagsyam na kay nadugangan sang isa. Okay. Pero sila na to, tayo lang gid kayo yan. Ako nag-implement at sila sa stricto katama gid nga pagpabataw dito sa mga hindi taga-Sagay. Halimbawa taga-Cadiz, kaya di ka pwede kasulod kung wala ka siyang RT-PCR result nga negative. Kaya Okay. na mag-ugid. Bago. Bago na Kung niya nga, iningakon nga Di mo na bago mo na. pati dugay na to kaya iti lapaw na sa pila na kabulan kinala nagilayay ng wipa 14 days until sila nag-implement sinabla. Okay. Kinala wala pa 14 days may ara kaya nga bago. Basta rin nga bago, hindi yung ilagay pagkita, no? So nga kon to, daw ambot ko na mo tong ako pagkita kung ma-konsiderahan pero ate apor makita depende na pero ate way taga pasayang-sayang ginaksinere ka. Gani man ka. Sunod sa kanil sa gihapon gin suspended kag approve ini by the Regional Interagency Task Force ang pagpamaton sa mga returning OFW kag sa mga locally stranded individual. Tugod subong adlaw Nobyembre 2 tubtob sa Nobyembre 6. Tungod kay perti kagutok sa amon diri nga isolation center. Okay. Pero sinilang gabi may nagtawag sa akon duha ka mga seafarer nga nagapangayo bulig kay man sa tanan kuno nga mga LGU naglabot ng mga seaman sa airport sa mga gabi sila lang duha ang wala sang sugat. Ay, te? So nag-connect sa ako diri taga-kaduaan kay Barangay Daga. So nag-connect sa aton di kay nagapakay sa bulig aton gi-connect man sa amon diri nga local ATF kag pagi kay Ma'am Rodrigo Dos ginkuha sa ilang number kay ginatag man sa kay Ma'am Rodrigo Dos para naka-istoryanan na sila kag na-arrange na sugaton sila. Ati good. Kay man actionerek sunod pa sa kay Ma'am Rodrigo Dos wala sang coordination sa ila. Wala kaning alam sa ila to wala sa sulugaton nga ara nakalista sa CDR mo namon. So kibot na sila may ara. Nga gid pabalo naton sa ila. So at least napatigayo na, no? Ipainalo man sa Japon sa quarantine 14 days kasi nagalini sila sa ibang nga lugar. Yes. Action direct. Duwan sila. Taga barangay daga kag taga barangay kaduaan. So kung may nagapabot da sa inyo sining nga seaman. Nga manod pauli, seaman sila seaman. So lato-laton sila kay ara gin sugat na sila sa CDR mo. Pagi man sa pag-connect diri sa aton. Taga-Cadiz na Ranger? Taga-Cadiz. Ilang duwa na? Duwa. Okay. Nga makonekta kay Action Roger para nga ma-actionan na yun. Action agad, no? Uy, Action Roger. Para nga makuha na to na yun, matagaan na to na yun sila sa tawag sila yung assistant. So, pagi sila, na-plaster na to sila. At least kung mag-clear sila, at least makaragaraga mo sa Simoda. At basi kung may araman tala. Ayo di purma. At batik na iya kay ti nakabulig ka mo. Importante nga nakabulig ta. Pumayag mo dyan. Nagtawag sa aton di mo. Ate kung may ara, yawat pa man. Ate, Of all people, ikaw ginadumduman nila, ya? Daw gani man, of all people doon, bulo ka, kabalo sila nga kung mag-connect sila sa aton, maka-access kita na yun. Mo rin. Kaya tingin mo yung
Ang imong mga asset, ang imong mga asset siya porti mo. Ate, matubod ba lang akong pigaw? Bagay ni rason. Wala sa direct. May problema sa isa ni ka pastor. Kaya nagtawag sa akin, kaya malapit na sa church sa may Assemblies of God. Okay. Sa kay Pastor Ben Botcon, kay may arada nga lain ko ni Sharon Bla o buwang, nagaluko na lang kag daw may mga pilas-pilas pa dason ginalangaw kag bako na. Ay, ano? Daw problema sila. Sige, connect natin sa City Office. Pagi kay Dr. Maria Victoria Ibanez Senior, palihog na lang ko sa DSWD. Kay mamoy na Balagosa, kay kadamo, kaya bisa mo ginaobra dire kag isa pa, ilay na nga concern. So again, connect man nato kay mamoy na Balagosa, pero ang text aton na balik ni mamoy na Jer, tuling nga sa sitso na siya, kay balok kami ang amon concerns na, mag-locate lang kung kay sino mga pamilyas na. Para makuha sila. Actually, tatlo ka concern GGC ni ang concern sinada, ang PNP, ang CHO, kag kami. Pero lain nga amon function na. Again, ano ko naman, nga siling ko, text ko man kay doktora, pero ang doktora, inyo man ko na ma'am. At least na pabalutan na kamo. At least ga tinudlan na sila. May lagi ang uli mo na ipamangko to, wari sila nga, hindi naman obra sa Roger, kundi obra na isang PNP, no? Kasi pasapasa mo. Ano ko lang Pastor Botton, imo lang na daologon tahon. Correct. Kaya kasi buong doon, hindi pa naka-decide. At least kabalo pa nga ang imo nga gipalangaw dali sa kung ginaksyonan ko man. Naman lang tira. Kaya sila nga, pagwa na ko sa ngiko, daw klain na daw ginalangaw na. Ay, su. Gaway nagagihom ayo, tiya daw kabudlay sa ayo kasi, kabudlay kong kamidya ang magtandog, kasi ibulo ka ko, begin na si Bong. Dami. Buti nga gintawgan niya, ikaw na dyan mong gintawgan, kaya kabalo kami nga action agad ka man. Sige, connect naton, sunod sa kay doktora, isang CSWD, it is Social Welfare Development, sila mamuhin nung nablagosa nga chief sa CSWD, amo din nga siya City Social Welfare Officer, iyaman ko na sa CTL. Bawati ka namin, no? At least ka namin, kaya nagatinobluan na sila, no? Kagway siya sa maging action nga ginimo, no? Ay pa si Roger, may action pa, no? Kaya ito wala sininga daw ka ito wala sininga palagyan mo lang kita nga tani nga maghatag mo sila sa action kasi ko ara lang da sa may bangga sa Piliti pasulod makita das dalan dira na pwede nga katuan. So, no? At least ka tinudloan na sila. At least may sinakso nga ginimo sila, no? Amo na nga itong pasalamat talak si Roger, no? At least na pabalota sila. Amo na sila kung kasi mo nga niko, at least why sila ka-aksyon, so amo na nga itong pasalamatan nga why sila nag-aksyon. Ambot yung bagay na pasalamatan na. Pero, ay, oo. Kabay pa nga buhat ma-aksyonan na. Kabay pa. Kaya ito, basi kung sako lang subong kaga, kung lang nga kasi doktora. Duwa sila ba binuligay, eh? Yung mga ganit, padala na tao na daw. City Health Office. City Health Office ka na ngayon na? DSSD, eh? Duwa sila, eh, City Health Office kang DSSD mabuligay. Tiga, kung si Mamoy na pa dyan malukod dyan, may kami yung PPE. Sila niya, may PPE na sila. Kung halakwatol, kung di duwas lang makwat, si DSWD kag City Health Office. Tawagan na PNP. Isa to, basi magreklamo man to si Kwan, si Mansito. Yung PNP, para na nasa peace and order, mga kwat sa mga buang, no? Nga ginakatol.
Hindi, actually, kung ang buang bayolente, PNP, Oo eh. halimbawa, kapangaboy bato, kapanghalit na ba? Oo, ti na yan. Iyan PNP na nakadisWD. siya. Oo. Ti, muna nga, why pa man aton mapabalo si kaya naman sito, kaya number one, why man di mo na bayolente, galuko man sa ganalan, da nga daw kalukoy, kaya wala na nitan siya, da nga daw ay nagagiho. Correct. Ti, iya ginasang DSWD, Dili ko may Ang Action Roger, sila si ang DSWC mo bulaw. Action Roger, ti abi, sa'yo mo na nga abi na ibuta ka na da, no? Ano ko kaki na si Roger Goro nga. May ka mga isa sa gobyerno sa pupos na eh. Tudlo ito sa akon. Ano mo yun? ang ato dahil why mo na yung problema tali kung goro na ato di concern kasi may nahimo man tayo na kiti ato to kay Pastor Botton Pastor Botton imo na lang lanay Oo, yung mga lanay. Kaya kung sa ako binutupad, ti ako na nga eh. Ti si mo da. Imo na lanay. sige isabog yung pasapasa ang so ang si SWD Imo na lanay, kaya pasa-pasa pa. imo Ay, oo. ay kaya okay sige report na to sa Eric di masubo man yung balita di ba tali ang Iloy aton nga interview tali pero nga may lang kaya ang Iloy di ba nga ambal tungod kiti bugtong bata nitong nalumos black sa Eric Ay, oo. matapos nagpaligo sa suba nga nagabaha ang pamilya sunod sila nga sunod sa amay nga amo na bala the only son learn nila sa ila galing kati the only son nila ini Babugtong. bugtong no ka 14 anyos grade 9 Ay, student sus. Wow. Batsa ko na malupok oraso ko sa mga sawato eh. amo gani ang Iloy gani may istorya sunod sa amay Sipa ba? nga Sipa. lesson learned man sa ila kunerek nga ano yun sa mga ginikanan bla Naligo to no? Ligo? ligo pating ulan sa gabi pating baha sa suba. Ay, sus. So mga kabot ka naglis may tulot ang burong ayon nga buho na sang kuan sang overflow negative tiyog tubig da. Oo. So kung labi na ko baskog daw di ka na ya makasarang kon suyupon niya kabla. Gani. Temo na ang tabo sinesang 14 anyos nga biktima. Suno sa amay sa aton sine-interview sa porsyon kaya sini nga pagpayag sa narek. Kung bali na sa sir, ada ko na sila bugdi-bugtaw sa Iloy, kaya ga-obra sila yung module. Eh, siya ni ang ulihin, may nakakontrol module, ipadagaan mo siya teacher nga ng 1, 2, 3, 4 nga module. Dason? Dason, pagka-aga, nagsugat niya mga barkada sa ang gamay ko sa ila, siya ni ang dako sa ila. Nagsugat kay maligo sila tungo sa tuba. Kaya tungogada sila ng gabi ulan. Pero nang kagahon sa adlawan, may nag-ulan. So dako tubig aksonerik sa tungod sa tungod kay sa gabi perti ang ulan. Oo. Amo patungin bukada sa ulan man ni bagyong Rolly bla. Ti sir, isa na pligo suba to? Damo may mga upod siya pero temo na nagpabalo na lang nga hindi lang mag-abot sa sulod. Hindi Sulod sa tamburong mo ang lawas sa bata. Ay, sus. Temo to nga pinanapitigin kantuan sa ngagaw sa kamay galing kati pagkuha sa bata sa tamburong way na gidi. Ay, sus. Na patay na ginawa na gidi ang kabuhi at sinarik tungkol kati pati ka sulong sa tubig. Grabe na. Pati ka budlay sitwasyon niya matusulod sa tamburong sini nga overflow action na reka. Sa siyudad sa Sagay, file ang kaso buwas sa anom talaga mga persona pinadakop nila ni Police Major Albert C. sa Barangay Malubon. Oo. Tungod kay nagpatigayon sang bulang. Ang style sa bulang sa mga sunay require na sang gulugalyera, pasampok na lang may bulang. Para nga kung kaso maka-iskarda na yung may dakop. Pero tawag sa kasalbar kay Police Major Albert C. Galing kasi interview ko, pero ang particles wala. Why ko di mga ngalan? Ito no problema. At least nadakpan ni Major, kuwan na. Ni Major C. Kagi-file ang kaso. Suro sa kay Police Major Albert C. Ang na-kuryente naman sa may barangay Fabrika wala siyang foul play.
ang kamatayon actually kundi nga purely accident sang makuryente samtang nag-welding man siya nga gate, no? So para mo nga tumadulong nga report kay mga balita, informasyon. Si Kamadilin Diaz, sabi niya, batuna na, gahong para ganar, Oo, ang ano to? Ang atong buligan. at welcome na sa ato niya, basta mga bululigan. Basta din ako. Mo na galing gusto ta buligan na lang din nakabalos kay para nga ang kaitaasa mo magbalos sobra pa ya sa ginexpectar pa. De bla, sa mga magbulig tayo, magbulig tao nga ari buligan ko kay pinakadlaw ning balos sa ako ni Robin dia. Buligan tayo nang hindi ka balos kay ang kaitasan mabalos sa ato lang sinerek. Correct. Kag mga pagpakamayo na sobra-sobra. Temo na siya kung naramay aragin man buligan ta. Kapag na diyas may gabi, mabinuligon gini. Okay. Araw naman ka. Kaya Mr. Johnson Diaz, tingbon ko lang. Correct. So, magmayo-mayo ng panahon na. Kagkay na iba, kagkay tutol juwal sang koda ka pamatay, masatamay gabi man. Yes. Sabay at mga balita aksyon direct, di ka diri sabay Syudad Secretary, Syudad Secretary, Dr. Gabacha, Provincia sa Negros Occidental. Una sa balita, una sa aksyon. Sa aksyon, Roger Gutim nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Daghang salamat kina si Roger Goteb live report sa Syudad San Cadiz. Ang balita ng si Roger Goteb giradulong sa inyo sa Karawan sa Life Extension Clinic. Gusto niyong libre nga medical check-up Lunes hasta Biyernes upod sa ila di kalidad nga mga medical doctors. Kadto ilang pamasarid Daralakson G. Esteban Building ara ng opisina sa Life Extension Clinic. Dara man mismo sa Life Extension Clinic mabakal pinakasikat pinaka mapatihan nga vitamin hormone rekomendado sa mga medical doctors damo sa Pwede kay former barangay kapitan sa barangay Panokoy Elmo Olivar and family. Kay Madam Lorina Olivar na mayong gabi Madam Lorina Lirota Olivar. Nagapaurok-urok man si Cap Elmo Olivar, no? Toto rinli Javier Martirda mayong gabigid. Kag man dira kapag paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Alis sa report na si Roger Gotib sa lawat si Action Percival Villamor. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon Night Patrol Field Reports. Action Percival, may gabi, press ka rin. Mayong gabi aksyon na Eric nagsubong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol. Ang aton area of responsibility diri sa aton nga ginamamtangan, La Carlota, La Castellana, Moises Padilla. So far moro matawhay ang area. Ilabi na gid sang nagsaulog sang Todos Los Santos o Kunting Kalalag. So naglibot-libot kita sa pila ka mga sementeryo sa aton nga area of responsibility. Sirado gid ang kada gate sang among sementeryo. Kag wala man sang mga nagkaladto nga mga pumuluyo o kung mga tao sa among sementeryo agud to sa pagsindi sang
kandila sa adlaw sang tigkalalag sa ilang mga himata. So nagsunod gid sa protokol sang ginapasar sang aton probinsya sa pag-closure sang among sementeryo. So malinong kag matawhay ang pagbantay sang aton nga kapulisan sa aton nga area of responsibility dire La Carlota kag La Castellana kag Moises Padilla. So muro matawhay kag natigayon kag malinong ang paghiwat sang Tudos Los Santos o Kontig Kalalag. Liban lang ini dire sa area iya sang Moises Padilla aksyon Eric. So nagapangatubang karon ang duwa nga nadakpan kahapon sang Bulangan ang duwa ka persona nga nadakpan nga naaktuhan nga nagaampang iya o kung pamulang ang isa ka 20 anyos nga lalaki nga ginahingalanan dire sa kay La Region Timbad Baldonado, 20 anyos, kag pumuluyo sang sitio Pukatod, barangay Udyong, Moises Padilla. Kag ini si Samiliano Bantulino, 65 anyos, no? Si Jose Samiliano Bantulino, pumuluyo sang sitio Peria, barangay Udyong, Moises Padilla. So ini sila naaktuhan nga nagahampang sang illegal nga bulang sa among area dira sa barangay Udyong. So gindakop sila ini sang aton kapulisan kag ara karon sa custodial facilities sang Moises Padilla kag ginaka file ang kaso batok sa ila sa pag-violar sang PD 1602 aksyon na Eric. So amo malang ni ang aton nga nakuha nga balita kag gibot kay kita kay nasang temprano pa sa aton area of responsibility kag ginlantaw ang pila ka mga blatterbook diri sa aton nga mga kapulisan. So far moro matawhay ang blatterbook kag malinong kag wala man sang mga dalagko nga mga insidente kag aksidente nga nagluntad sa sulod sang 24 oras aksyon Eric. So natigayon kag nalinong ang area nagahiwat sining pitsa 1 kag 2 sining Nobyembre nga bulan aksyon Eric. So far amo ni ang aton nga mga nakuha nga information kag balita gikan diri sa aton namtangan. Ang inyo ka aksyon Percival Villamor naga-report sa una sa balita una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat gid aksyon Percival Villamor. Ang balita ng aksyon Percival Villamor giradulong sa Karawansang Santon Plus Coffee Mix sa ato pagpangapi dapat hindi na basta-basta kay Toto Alan Sophie. Sa kay Toto Alan Sophie, happy listening gid. Sa kay RJ Javier. Lagi na tayo oran ni Toto Ninyo Morphy. Ang pamilya Morphy dira sa area sang Punta Taytay. Gapa urok-urok gid pamati diri sa inyo para tonton. When we come back, balik na ito report na Action John Diaz. Pagkatapos na sa ito importante nga mga pahibalo. Ang ini nga balita gindulong sa kaalwan sang Lifebuoy. Naghugas ka na ba ng kamay? Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasanligan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaong kag kasanat.
sang biton. Mga balita, ang gala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat isa pa serbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon aksyon, radyo. Pagkulunyon kag negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon, radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon, radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Padayon aksyon, radyo. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan.
Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Night Patrol! Balik din sa tumalagang berkada sa si Action John Diaz. Nag-standby na sa line number 2 sa isa nga final report sa Patrol 2. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action Night Patrol Field Reports! Action John, sa balik na report, please come back. Kapin 54,000 pesos ka balor sa ginasuspetsuhan Cebu ang na-recover sa mga kapulisan sa Police Station number 7 sa mga bayba sa operation niya ginpatigayon siningagabi sa area sa Puro Kabugwason sakop sa Barangay Mansilingan, Sirag, Sang Bacolod. So, Police Lieutenant Conrado Espino ang officer in charge sa Police Station number 7 ang mga nagkaladakpan kaya ng subject ng bypass operation amuning si Daryl Hervella. Nadakpan man sa lugar dito si Roberto Mabantilana, lunsay legal ang edad, kag-residente man mismo sa Puro Kabugwason, Barangay Mansilingan, Sirag, Sang Bacolod. Pagpayag rin ni Espino nga sa ila intelligence monitoring sa sulod sa isa kabulan nga surveillance batok sa subject nga si Novea dito din nakitaan nga rin laing nga mga tao ang nagagawa sulod sa balay sa subject actionere kag masami pa nga kung nakasulod ka na ginakandado giban mismo ang ilang nga balay. Gilayon ning kasang bypass operation kay nagilamang sang hapon kag nabaklan sang isa ka sa say sa ginasuspetsuhan Cebu ining subject kag naktuan dito sa area ining si Bantilan. Na-recover sa ila posisyon kag control ang ginabanta mga 5 gramos sang illegal o kung 5 to 10 grams sang illegal nga droga kag pila ka mga drug paraphernalia kain nila lamang sa improvised shooter kining kahita nga kung sa rin dito nakuha ning mga gagmay nga sachet sang ginasuspetsuhan sila pa kay Espino ining managradakpan ang lunsay ginakabig mga state level individual kung SLI sa nga station number 7. Nagpatay naman si Espino nga magatayo yun ang ilan naman nga operation batok illegal nga droga aksyon na Eric. Yari si Police Lieutenant Espino sa itong interview. Ano po yung background ng mga persons po na nagsarisya ng kakunin ng mga ibang operation? So, hindi sila part ng vendry. No? Kaya nabalitaan natin na matagal na silang nagbebenta din. Pero na-monitor ng mga operatives natin, no? Na nagbebenta talaga sila. So, nag-andok tayo ng bypass operation against them. Actually, batian si Police Lieutenant Conrado Espino, ang officer in charge ng Police Station number 7. Sa tatanan mga kaaksyon, subong na baon ang COVID-19 nga balatian natin sa gyapon ginakabalakan, pabakuron ang resistensya, magtumar sa madagad ng operans ng Zantone Plus Gold. Kaya ang Zantone Plus Gold mga kaaksyon, himogikan sa naglain-laing ng herbal extract, kain na lamang sa Marguso, Ahos, Spirulina, kag iban pa. Ganun ang pang sa mga kaaksyon, magbakal sa Zantone Plus Gold sa mabutika, 14.50 pesos ginamang kada kapsula. Rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Night ka. Salamat dyan sa mga report na Doryabet ang kabugusan nga pagpangalagad sang Action Night Patrol Program sa Lunes nga edisyon. Magabalik ini Buwas Martes upod kay Loverboy Action Marlon Hinabaya. Ato sa lima patrol na yun at report sa Action ang nagpalagad karoon kami sa Action Roger Executive, Action Percival Villamor, John Diaz,
Action Papag Nixon Tao, mga itong piloto sa Patrol 2 Cruisman Patrol. News Center Action and Defensor. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Oliver Pason. Back up diri kay Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner. With IT Expert Action JM Baikin. Transmitter Control Tower sa Barangay Tarong Sila Sangbago, si Broadcast Engineer Edward Balico. Back to back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Karasama Station Manager Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong. Ang inyulagad ang Korman Action at Petrol Program Lunes Tuptup Sabado. Ako naman sa Action Eric Magbanwa na kasiling adios. Amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat antes magtulog magpangamuyo. Sa iyo pa pangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog kwerpo sa Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon. God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,